Marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Nungati buhian di darohakku Jehovah, ninaiba na do. Hahulongon sa liling-liling na hubain magtahulong iho, di bahin iho taiti ho marhiti-hiti dengan bahasa haleluya. Yang mahita ali Tuhan di bata pargugo naso hatudosan naso marmula naso marujung di parbagahodo marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonon mu hasesaan ni dosa hati goran dohot hanguluan sa liling-liling na dihami asi maroham lehon mai dihami say sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim asa hulului hami pangurupion siyan ho moloro pangujunan tu hami say pahot marohanami asatung porsea hami dihatam dohot di bagabagam asa jupang hami hasonangan sa liling nililing na marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hitas yang nomor 650 ayat 1 dohot ayat 2. Tangion hamuma patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik palimahon dohot lapatan na patik palimahon ikon pasangapon mo donatoras mo sa martua ho jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam di ho dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata jalikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akka rajata rodi akka natua-tua dang jadi paro otarimas nasida ikon patut dohita jala ikon holong rohatta tu nasida siulua do nasida jala sisubuto do rohana atong rak mangidugugu mahita tu tuhatta di bata taringot tu patik naing ali Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maredehitas yan bukwede nomor 627 ayat 1 dohot ayat 2. Leatu
Tato poti madosa tatu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata manami para siroha na sumurung na pungudo kami di julum martangi yang tuho. Dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asin ni roham na gudangido. Saya si maroham mi dasadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Saya sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalaho nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nungapolahu pasisi akka pangalaw sim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Say mulak mahotuaw ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 125 ya sada dohot ayat 2. Tani debata nagabit turpuk epistel di minggu tasadarion imasian opat Musa 14 mamuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia tajahama marasikat sorin luba-luba toru-toru tu bangsoi dunginin na Jehovah matu si Musa sia dia lilingon icahan ni bangso onau jala sadia leleng nari dangulo nasida porsea diau binahen ni sudeta da akan nahubahen di tonga-tonga nasida dunginin nasi Musa matu Jehovah bigyo ni halak Misir mabaritai enung aditugihon ho bangso on ruar siat tonga-tonga nasida marhite-hite hagogoonmu. Tungsura bunuon munuaing bangsoon songon halak jadi dohonon ni bangso parbegu akan naubigi barita mima songonon nuaing pe say marmulia ma gogo ni Tuhani songon naong ni dok ni hatam ay ni mudo
Atong saimar pamuati maroham mida hajahaton ni bangsom. Hobar tu hinagodang niasi ni roham. Ala naong sapalamar pamuati roham mida bangsom. Olat ni misir dope rasi rasa nuaing. Ido sahat na. Martua doa kanatu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Merdehita sian bukede nomor 656 ayat 1 dohot ayat 2. Tidakon maha porsiaw tay songonahin na tidakon nidong atas sa porsiaw di sadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata jahuba ido ama pargugo naso hatudusan na tumopalangit dohotano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata jahuba na sasaday imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya to di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana dihaw pinarsilang na tuwa tubanua torudung di tanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di simaybana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hato panihala Kristen nakana badia doho dihasesan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing namasa di tonga-tonga ni huriatta. Para semarita saluhna pujaho kami majo tikting na maragam ditongan ni huriatta akan oktaulaho don naik sulahonota
Ima di minggu tasadarion minggu 21 Juni 2026. Na parjolo guar ni minggu tasadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis. Nagabe topik ni minggu ta ima holong mabuan las niroha dohot apul-apul. Poin 2 sermon parhalalu di hari Jumat 3 Juli 2026. Informasi sermon parhalado marhite Oya Group. Poin na patuluhon sermon wek. Di hari Rabu 1 Juli 2026 masuk pukul 10.00 WIB. Wek sada di bagas ni keluarga Hahutapia Inang Buru Sianipar. Nama alamat di Jalan Dr. Samratulangi, Blok H 135, RT 07 RW 10 Tolu, Baros. Wek 2 di bagas ni keluarga S. Mahulai Inang Buru Sibulon. Nama ringanan di gedung IL Nomensen Jalan Lurah. Wek 4 di bagas ni keluarga Jes Tanggang Inang Buru Pasaribu. Nama ringanan di Kalidam nomor 75 RT 07 RW 0 Simahi. Wek 8 nama ringanan di bagas ni keluarga ATP Pardide Inang Buru Lubat Tobing. Nama ringanan di Citunjung. Wek 10 di bagas ni keluarga PH Butar-Butar Inang Buru Storus. Nama ringanan di Kamarung Regency Blok C nomor 6. Wek 12 di bagas ni keluarga KMP Siagian Inang Buru Gurning. Nama ringanan di Komplek Permata Cimahi di Jalan Mutiara Sada Blok C4 nomor 7. Di hari Kamis tanggal 2 Juli 2026 tetap masuk jam 10.00 WIB. Wek tolu di bagas ni keluarga ST Storus Inang Buru Pangaribuan. Nama ringanan di Jalan Pojok Utara 1 Gang Karya Muda nomor Gang Karya Muda 5 nomor 46. Wek 5 nama ringanan di bagas ni keluarga M Simatupang Inang Buru Sinaga. Nama ringanan di Jalan Cisangkan Hilir masuk pukul 17.30 WIB. Wek 7 di bagas ni keluarga LH Sinaga Inang Buru Hutapea. Nama ringanan di Perum Cimareme Indah D3 nomor 30. Wek sia di bagas ni keluarga Nyonya NP Siahaan Inang Buru Pardede. Nama ringanan di Bukit Cipageran Indah Blok B nomor 27 Cimahi. Wek 10 sada maringanan di gedung IL Nomensen. Poin na paupaton pertengangan lansia distrik. Borhakdo lansia ni Huriata tu pertengangan lansia distrik. Ima nanaing patu pauna di ari tanggal Jumat tanggal 3 Juli 2026 mulai pukul 10.00 WIB. Nama ringanan di HKBP Semarang Barat. Borhat Sian Gereja di hari Kamis tanggal 2 Juli 2026 pukul 6.00 WIB. Nama nguluhon ima amang pendeta resort, pendeta Ferry Siregar MTH, dot amang pendeta fungsional, amang pendeta Pitu Sinaga STH. Na palimahon pos pelayanan Cipatat. Mamuka siang tanggal 21 Juni 2026 nasalpu inganan permingguan di pos pelayanan Cipatat nunga pida sian gereja Oikumene Pusdikip tu bagas kontrakan ni Huria. Jala masuk pukul 10.00 WIB. Perjamita di minggu sadarion tanggal 22 Juni 2026 ima Inang Wilpro Nur Cahaya El Buru Sinaga parageda amang situa Jeha Hutagaol. Pos pelayanan KBP. Perjamita di hari Minggu sadarion ima tanggal 22 Juni 2026 masuk pukul 2.00 WIB ima amang pendeta Ferry Siregar MTH nama rageda Inak Situa Dr. Andus DRS Buru Siahaan. Poin na paunopon amplop topangan dana huria.
Di Minggu Sadarion, Minggu 20 Juni 2026, papungu amplop dohita ima laho pakeon tudana topangan kas huria. Amplop di parade huria di joloni pitu masuk. Poin napapituhon, panitia pesta saresot. Poin perjulu, pada tanggal 2 Agustus 2026, Huriat gereja kita akan mengadakan pesta saresot Cimahi, yaitu HKBP Cimahi Jalan Nura, Pos Permingguan KBP, dan Pospel Cipatat. Poin 2, tema pesta, sehati sepikir dalam satu kasih dan satu jiwa. Di ayat Sian Filipi 2 ayat 2. Nagabe subtema, dengan meneladani karakter Kristus, jemaat Saresot Cimahi hidup dalam kesatuan, kasih, dan kerendahan hati. Poin napatuluhon, rencana target pesta 450 juta rupiah. Poin napapaton, rancangan pembagian parsel, lelang makanan dan ulos untuk setiap week, pos permingguan dan pospel bisa dilihat di lampiran. Sebagai catatan, naparjolo seksi dana setiap week KBP Cipatat supaya mengkoordinir pembagian tersebut. Catatan napaduahon, Perhalado membantu seksi dana setiap week KBP Cipatat untuk mensosialisasikan kepada jemaat. Poin nawaluhon ruas nataba. Memuka sian sadarion Minggu 20 Juni 2026 nunga gabe ruas naib baru ima keluarga Ivanus Juniro Simanguncong, Inang Elizabeth Buru Siagian, namaringanan di Pasar Antri masuk week 2, narosian gereja HKBP Resort Ciluar Bogor. Napasiahon rapat evaluasi program kerja dan anggaran 2026. Di hari Selasa tanggal 7 Juli 2026 nanaing roon, naing patu pauma rapat evaluasi program kerja dohot anggaran sian Januari 1 bulan Juni 2026 semester pertama dimulai pukul 16.00 WIB pinangidoma tu MPA Dewan dohot seksi asa di parade akan ahobar tu rapoti ima tikting namasa ditongani huriata sadarion horas madihita. Marede mahita siya bukwe di nomor 650 alu mamuka siya na sada dohot uduk nahu mata pasaha piliata sada a dohot sadabi. Galak bahen
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan, tajalo mahata ni debata dihita di bagasan parsaurata di minggu sadarion, ima surat ni Apostel Paulus tu si Filemon, ayat 4 saha rodi ayat 7. Filemon ayat 4 sahat rodi ayat 7. Sokono madidok takas mata pai hutihut. Na madok mauliate doau tu debatakku toktong marningot ho diak katang yaku. Ai hubegedo holong ni roham. Dohot hapor siaommu di Tuhan Yesus. Dohot maradopon saluhut akka nabadia. Anggiat mama pakorhon hasaoron ni hapor siaommi. Laho manada nasa nadinggan na di bagasan hamu maradopon Kristusi. Ay godang do diau halalas ni roha nang apul-apul di bahen holong ni roham. Ay di pasabam hodo ate-ate ni akka nabadiai ali anggia ido sahatna. Amang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo au sugari disadatiki ditaringoti jolma mahita. Orang berbicara tentang kita, tentang hidup kita. Kira-kira apa yang akan dibicarakan orang itu tentang kita? Aha maulaning taringotan ni jolma manang dohonon na taringot tuhita. Taringot tuhamu amang dohotinang. Mungkinkah orang akan berkata dia orang baik? Naburju do ibana. Dia pernah menolong saya. Dia selalu menguatkan saya. Dia membuat iman saya bertumbuh. Dan dia menjadi berkat dalam hidup saya. Gabe pasu-pasu do ibana bah. Di bagasang ngulukku naramah do inangi, naramah do amangi ninnaon na do naing manang sabalik na do ketika orang berbicara tentang kita ahdang burjui najuka doi najahat doi, dia sering membuat saya kecewa, dia sering membuat saya menderita. Ninnaon na do ulaning amang dohotinang di dia do posisi ta. Ketika orang lain membicarakan kita manang marningot tita taringot matibana buhita taringot tibana ahanu naing na parjolo ro tu pikiran na taringot tu hita. Buasa rikoton tarenukon amang dohotinang. Karena yang lebih banyak diingat orang lain atau dikenang bukan apa yang kita miliki, bukan harta kekayaan kita, tetapi apa yang kita lakukan terhadap mereka. Itu yang paling banyak diingat dan dikenang. Bagaimana cara hidup kita, bagaimana kita berperilaku kepada mereka, bagaimana kita menunjukkan kasih kita kepada mereka, dan bagaimana kita memberi dampak kepada mereka. Angguar tataido dangingoton nai oti dolau mangingoti alay na gumudang diingot talak pabahenata holong ni rohata dohotak kahaburjuon na taula di bagasan ngulutta. Amang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan di bagasat turpukot taida do sa halak tokoh na luar biasa ima si Filemon na pola gabe dipuji Apostel Paulus haburjuon dohot holong ni rohana. Jalaganup diingot Apostel Paulus ibana yang datang ke dalam hati Rasul Paulus adalah ucapan syukur. Ido naking ido ayat opati
Nama dok mauliate do autu de batakku toktong marningot ho diak katang yaku. Setiap Rasul Paulus mengingat atau membayangkan wajah Filemon, yang dilakukan Rasul adalah bersyukur kepada Tuhan. Mauliate ma Tuhan, adong jolma namar goar si Filemon. Adong jolma di cipta hokona songon si Filemon. Dan sebaliknya, ketika Rasul Paulus membayangkan wajah Filemon, weh tahe holan na mangarsaki masih Filemonon, tu dia penitongo si bana marjamita, holan na manusai huria, dangi naro tu pikiran ni Apostol Paulus. Alai gabe madok mauliati do, rasa syukur dan terima kasih. Alani aha, totu alani holong dohot haburjuon ni si Filemon do. Rasul Paulus mengucap syukur atas kasihnya yang luar biasa dan kebaikannya, kebaikan Filemon kepada banyak orang. Tu saluhut jolma ninna donaking disi dia limai. Dia dohuro haburjun si Filemon odojo nanek taida. Mana kebaikan Filemon? Na perjolo si Filemon ima sahalak namora manang natuan tanah na tinggal di Kolose. Jala bagasna saidi lehoni mana do inganan niaka na porsea laho marsaur marpungu mamuji debata. Taboto isi ayat 2. Manang mulai ayat 1 sahat 2. Au surat ni Paulus na tarihot alani Kristus nang Timoteus dongani madapotton si Filemon na hinaholongan dongan nami saulaon. Holanop pesa sitom nanga patuduhon nabangga do Rasul Paulus mardongaton si Filemon dongan nami saulaon in narupani. Dia bangga. Laos madapotton si Apia iboto nami dohot si Arkipus dongan nami namarukil. Rodi huria namarluhut di bagasmu. Jemaat yang berkumpul sekarang di rumahmu. Lapatan na di si haburjuan na barjolo sian si Filemon. Dilean ibana do bagasna inganan ni huriai marsaur mamuji debata. Marpungu ruasi marluhut nasida di bagas ni si Filemon. Jadi salah satu tanda orang mengasihi, tanda orang yang berbaik hati adalah ketika dia memberikan rumahnya menjadi tempat persekutuan. Di laus boy do jowo tu hita sasitong na taddani halak na burju ima nama jakon halak marsaur di bagasna, nama ngaleho bagasna inganan pertangyangan. Jadi unang maul-maul hita mangaleho bagas tay inganan pertangyangan sektor manangwik. Molo di suku perhalado minggu depan tu dia mahita pertangyangan, tu bagas ni se mahita, tu bagas nami itu rita mahatop. Taddani halak na burjudui. Alai si pata olo mabinereng sa piluja amang perhaladui manukun. Baru amang dohotinang tu bagas ni sema. Sapi dito do. Tu bagas mu namate unang maju amang. Tu luar kota hami. Unang maju amang. Aha horwa danga hadian. Basadok hadua mai. Danga dong alasan na. Basadok hadua mai. Akanasing maju. Dang nahudok molo soradedo pe pertangyangan di jabuna gabe parjahat daong. Ba mungkin ba adong may pikir ya de. Ale salah satu indikasi orang yang baik, orang yang hidup dalam kasih. Rade manaksani hari pe di jakon halak tu jabuna. Marsaur, marpungu di bagasna, martangyang tu debata. Jala godang do pe sasitong na kahaburjon ni si Filemon. Alay nang taida di bagasa trupukot secara khusus ala sabiddu do Filemonon ido bandadak pola hudok daking pasal nai. Hola sabiddu doi singkat do ceritana. Aha nama sadisi molo tazahan do dijabu sahatu ayat 25. Adong ma sahalak naposo ni si Filemon. Si Onesimus mulai sanaya welun nong ngadi patorang be langsung iturun di trupuk tahun. Adong mahamba ni si Filemon manang kasarna lobi topakna budak. Ada seorang budak dari Filemon
yang bernama Onesimus. Ngaudo naking si Filemonon namora do tuan tanah. Jala jabuna naking ileon inganan nakabartangyangan, dia memiliki seorang budak bernama Onesimus. Ternyata anong hasalaan ni si Onesimuson. Dua kemungkinan na parjolo dia melarikan diri dari rumah Filemon. Laos di siron non di nalituni ibana melarikan diri, nanti dia bertemu dengan Rasul Paulus di penjara. Jaladung marcerita no nasida gabe di tongos Apostel Paulus masurato tu si Filemon dengan tujuan jalo mamuse si Onesimuson mulak tu bagasmu. Itulah kesalahan Onesimus yang pertama. Dia melarikan diri dari rumah Filemon. Menurut hukum kekaisaran Romawi amanginang, seorang budak itu sepenuhnya hidupnya di tangan tuannya. Dang boy melarikan diri, manang istilah sonari nga teken kontraki. Di bagasa ditoruni huasoni idu somang na nama sahalak naposo manang hatuban. Jidang boy melarikan diri, molo melarikan diri sahalak hatuban, ketika dia tertangkap dia bisa dihukum mati. Alayang gosio Onesimus lari ma lituni banasian bagas ni si Filemon. Kemungkinan kesalahan yang kedua adalah bukan hanya lari, tetapi dia sudah terlebih dahulu mencuri atau menipu Filemon sehingga Filemon dirugikan. Dia tak boto, siya naik 10 alu. Do 10 sia ditiki do Apostel Paulus. Alai molo tungadong salana manang utang na diho, tuau marazumi ninna. Au Paulus manuratos sa doho tangaku pabua au sigarari, au pemanggarar. Aku yang membayar jika dia memiliki hutang atau sudah merugikan engkau. Asal ma disaloho ibana muse mulak. Inna Apostel Paulus ma. Jadi ima kemungkinan na paduahon huroa na jolo manakko do si Onesimuson ima hamba naking budak naking hepeng ni si Filemon tuan nai gabe lari ma ibana. Alai pacupang madohot Apostel Paulus di penjara di hurungan, dielek Apostel Paulus ma si Filemon toy ma maafom ma ibana marpamuati maroham jalo ma imana muse mulak. Dan akhir cerita kisah pun berakhir niadang ipat orang jadi doi jalo si Filemon si Onesimuson dang ipat orang di Bibel tahun alai hujahami piga-piga referensi yang mengatakan dia diterima, dia bukti na parjulu idoban na tapakke surat Filemonon masuk tu Alkitab ala adong do manfaat na adong faidah na diputus sonak ke bapak-bapak gereja ma surat Filemon ini harus dimasukkan menjadi bagian dari Alkitab. Nah padua hona dong ngomadok dung 50 tahun nari dung nama saon terkenallah Filemon Onesimus itu ima hamba naking sudah menjadi uskup di Roma. Berarti naung di jalo si Filemon do au surah so di jalo hona uhum do si Onesimus dang mungkin ibana boy gabe sahalak uskup di tonga-tonga ni Roma. Alania kamang dohotinang na hinaolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ahamana boy tapar siasari siat turpukon. Na barjolo mari kita renungkan apakah kehadiran kita di tengah-tengah orang lain sudah bisa mendatangkan sukacita dan kekuatan? Boy do harorot tadi tonga-tonga ni nahumaliakta parohon lasni roha dohot haguguon naking didok apostelido di ayat pitui ay godang do diau halalas ni roha nang apul-apul di bahen holong ni roham dakkolan na torop haru Apostel Paulus sadiri pe dapotan las ni roha dohot apul-apul ay di pasabam hodo ate-ate ni akka nabadiai ali yang gia. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan engkau menyejukkan, engkau menggairahkan dan menghibur hati banyak orang. Filemon menjadi penyegar jiwa, penyejuk situasi.
Bodoh kita ketika kita memasuki suatu perkumpulan. Apakah yang akan terjadi? Apakah kita membawa sukacita, membawa kesejukan dan kesegaran di tengah persekutuan itu? Adong do halak dung saha tibana tutongani punguan itor malas ni roh hazuriak kanggota ni punguan ni mau liate mainang bah ngarobe ho ay san naking ngabingu kami memutuskan persoalanon sapi ribut kami mendiskusihon dang adong jalan keluar tuani maroho inang itor ibek kue lusongoni mau liate ma itorin narubani alani toktong mahoro unak tinggal ho punguanon perlu do ho dihami inna kan ayang goso adok ko inang dak kuboto hami songo dia oben nak kingin na Roma ho inang torusda molo hurak seha peho babua tu hami hujemput tami sa pendak kadongan nau kan dak tabu songo ni alania hai karena dia memberikan manfaat faedah dampak yang positif ikosoni dongo dunia kana porsia saru pada ho si Filemon alisa sitong nadak kolas si Filemon natului berdampak baik do baik Rasul Paulus, Filemon dan juga budak tadi yang bernama Onesimus. Anggoso adong apostol Paulus dang mardameon na duaon si Filemon do si Onesimus toktong no marbada alay alam di bagasan holong do apostol Paulus di bado munasida jalo mada musena posomon ninna. Filemon juga hidup dalam kasih, tidak selalu menyimpan sakit hati dan kesalahan budaknya ini. Dia mau mengampuni dan memaafkan. Demikian juga Onesimus, dia mau dengan hati yang terbuka menghadap tuannya dan mengakui kesalahan. Nang peparholong roha apostol Paulus ngadi bay bana solusi songoni nang si Filemon ngaulo nian nang majalo haroro ni si Onesimus aliang gotong do dangolo nion hambaun naking mulak tu si Filemon tong do nang jadi ala na tulut cado na sida memang dikuasai oleh kasih, dikuasai holong ni roha ala ni do gabe bermanfaat ngulu na sida. Amanginang melalui nats ini kita diingatkan jadilah menjadi orang yang bermanfaat, menjadi berkat di tengah-tengah setiap kehidupan kita. Itu na berjulu ikom marlas ni roha kita harus dirindukan oleh banyak orang. Molosorohi tatupunguani dilului itu dia matasian ubu asadang roh unang sabalikna unang maniarroy gawin na ade unang sungan yato. Napaduahon melalui nas ini kita diingatkan supaya kita menjadi orang-orang yang mau mengampuni. Rade manesa dosa niaka namar dosa tu kita. Jadilah orang-orang pengampun. Filemon mau mengampuni hambanya Onesimus. Dan ketika kita mau mengampuni, maka kita yang paling bersukacita manginang. Alay molo solo do hita mengampuni, bahita do na paling sengsara. Nian huyado binege akadongan madok, bado baenom mengampuni, ay subuhi tarlupa ahok kesalahan nai. Manang ngani ampuni nian. Alay tetak do ni ingot, ya jelas lah. Ay wabaenom mangalupa ho niya enggak terjadi. Enggak terjadi, memang mauldo mangalupa ho ni. Alay mengampuni ima sekalipun kita mungkin suatu waktu nanti ingat akan kesalahannya, alay dang adong be kebencian, manang idok napistar songonon. Mengampuni itu sama seperti ketika kita ada beban, kita bawa batu yang besar, dabuam batu na belga, dung molo na mengampuni. Tapi aku mebatui di son, dungilaw mahita mardalan. Pertanyaan na, mulu mamulus si tamusian nos sani, boy do musi tabereng batui, boy do kan? Alay soratat do pehita di bayani, dangbe alania hanga tapi akon, nakpen nom mamulus sita, we om mabatu na hiyahu, hubuabu ni, kan? Alay nak soratat behita, tuani mahupe akon ni di si gabe lubang huhilala. Mengampuni itu juga seperti itu amanginang.
Kita mungkin satu waktu mengingat kesalahannya, tetapi intinya adalah jangan bawa terus kesalahannya itu dalam hati. Saya terbuat terus batuni kesalahan na di son. Akhirnya apa? Bahita no naboratan. Apalagi musim mau tapa pungu-pungu batu iya teh kesalahan ni sulmai. Tabuat batu sian pedita sinaga. Contohnya. Tabuat buat buti asing dobe batu sian pedita siregar. Tabuat buat tong. Tabuat musai batu sian indang bibil proboru sinaga lo matu lucah ora ate. Ano mo lo sada-sada idok pilih kasih kan. Tabuat batu. Tabuat batu sesudi perhalado, sesudi perhalado dah, tong buat kora do perhalado. Tabuat buat budi, mana masa baru hati kita ini akan meledak, pecah, tidak bisa memuat banyaknya batu-batu itu. Ale mau tato pas sudah kita tinggal hon, ay som mau ni ko budi kita berjalan ke depan. Nak pe mamulus si tanom mo se, umat tong ak batu sitik kini. Alay nga lubang behita nga hulu pa ako be nga berlalu nga mardami behami nah. Alania kamang dohotinang jadilah orang-orang yang mengampuni, jangan mau menyimpan dendam. Kita yang paling sakit, kita yang paling menderita kalau kita menyimpan kesalahan orang lain. Alani asaw nakkolakkan taturpukon taingo majoma nangisi do akadongat tarupe di bagasar rohat tai na sumerdinggak kita. Mari kita ingat dulu nama-nama yang masih tertulis di situ, di dalam hati kita itu, yang masih menyakiti kita, yang masih belum bisa berdamai dengan kita. Ambil langkah pertama dulu, nanti berdamailah. Baik konidot tong unak kolak kata te, mardame ma. Ambil langkah yang pertama, hita maju perjulu, gabi si buat dame. Anong dope amang? Do tinang? Anong dope terguri noeng di bagasar rohat teh sahala goar. Dangarong biate. Baik kosongan itu, ngai komardami sudah. Jangan ada lagi nama di situ yang masih tersimpan dalam kesakitan. Nah barpudi, nanay paingoton na siya kita di siya tuhita siya turpukon ima. Molo na betul do tahaholong idongan. Manang hala na asing pasti buanot tado ibana di tangyang tak. Ido naking siya opati ate. Nama dok mauliate doaw tu de batakku doktong marningot ho diak katangyaku. Jadi bentuk nyata kasih yang paling bagus adalah ketika kita mendoakan dia. Itu bentuk kasih yang nyata adalah kita membawa dia dalam doa. Jadi molo botul lo hita parholong ni roha tu sude do ngata tatangnya koma nasida sude. Mari kita bawa semua orang di dalam doa. Unang say holan diri tatangnya kon. Jangan kita hanya menyerahkan diri kita kepada Tuhan, tetapi kita serahkan semua orang. Di dia pe manang na ahape di ulan nasida tabuat di tangyang tak. Jala manak songo dia pe situasina tatangnya kotong. Itulah bukti nyata daripada kasih. Adong dosa halak napistar madok. Lakukanlah kasih dimanapun engkau berada, Nina. Dimanapun engkau berada, dengan semua cara yang kau bisa. Artinya tidak ada batas. Dengan semua cara yang kamu bisa, di semua tempat yang kamu bisa, di segala waktu yang kamu bisa, pada semua orang yang kamu bisa, dan selama kamu bisa melakukannya. Di semua tempat, dengan semua cara, bahkan dengan segala alat bantu. Ahamanabui alat bantu si pakyota asa tahaholong ibana. Di segala waktu, kepada semua orang yang kita bisa, dan selama kita bisa melakukannya. Berarti adong do partikian
dang di luas debatabi anok kita bui mangulahoni. Selama kita bisa melakukannya, akan ada nanti waktu kita tidak bisa lagi melakukannya. Sekalipun ada cara, sekalipun ada waktu, ada tempat, sekalipun ada orang yang akan kita kasihi, ale dang adong be waktu, dang bui be taula, gabe panol soliam manon. Alani selama ada waktu, ada cara, ada tempat, ada orangnya, dan selama kita bisa melakukannya, lakukanlah kebaikan itu. Iko gabe pasu-pasu do hita, tuak kahalaan na humaliang, harus memberi dampak yang besar, dampak yang baik. Hidup kita harus bermanfaat bagi semua orang. Amin martang yang mahita. Mauliati ali Jehovah Tuhan nami, di pangaramotiomu di bagasan ngulu nami sahatu tikyon. Di luas hohami Tuhan marsaur di bagasmu nabadiaon, mamuji pasangap poguarmu. Mauliati mariho sahat di homa pamujion nami marhite tangiang dohot akka edde nang hupasahat hami marmulia maho Tuhan. Mauliati manang diho ala di luas hodo petari parhatam di tonga-tonga ni parsauran nami napaingot tok kami Tuhan. Asa gabi pasu-pasu ngulu nami tunahumaliak kami, mangulu hami di bagasan holong dohot haburjuon. Asamolo manang sadihari diingot halak hami, manang ditaringoti halak hami, taringot manasida tuak kadinggan nibasa, tuak kaholong dohot akkaulaw nadinggan nahupat-hupa hami unang matahe baliksa namasa. Jala dia cari hodo hami Tuhan, songon naposom Apostel Paulus napadinggat to parsauran ni si Filemon dohot Onesimus. Songon ni manang hami molo masa akka persalisian gabi sibuan dame hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Di pangidoho hami muse songon si Filemon naolo mengampuni narade manesa hasalahan ni si Onesimus naposonai. Hami pe olo matuhan manesa akka dosa nilongan nami. Nunga hujalo hami sian ho hasesan di dosa dile hokko pasu-pasum naubalgay itu hami dang di paingot-ingot to hasalaan nami. Asa hami pe Tuhan unang say huingot-ingot nami hasalaan nilongan nami. Alirade mahami mardame mardinggan dohot manangise pe namakaciti rohan nami. Suang-songoni sian naposom si Onesimus naposo ni si Filemoni atik pe nang mangula hasalaan ibana marhite na littu ni ibana siya bagas ni duksomangna jalama bain harugian di duksomangnai rade ibana mulak tu duksomangna mangakui akka hahurangan manang hasalaan na asimaroham nang hami pe paingot asamolo huula hami na hurang denggan manang hasalaan unang mabiyar manang maila hami mangakui hasalaan nami asabuy hami mardengga dohot akadongan nami lumobi maradopon ho. Song-songan itu handi paingot hatamod do hami asa manang didia pe hami jala manang sadi hari pe gabe pasu-pasu hami tu akadongan nami gabe sibuan lasni roha gabe sibuan haguguon dohot akka pakirimon gabe marlasni roha akka nahumaliak kami di namar saur dohot hami asimaroham Tuhan lehod di hami tod di parbadia asabuy hami mangulu hobbar tuhatami pasu-pasu marwas ni huriam saluhut na dadong di HKBP Cimahi Jalan Lurahon asa marlasni roha sudesian namet-met satu nama godang di sudiak kaulonna akka natoras lehon gugu mangula akka ulaon na si Ganupari mangaluluyak kanarikot di ngulu si Ganupari akayanak ko na marsikola lehon bisuk dohot abistaran lumobi matuhan akka ruas ni huriam molo di bagasan parsahiton di akka partikian nuaingon pasu-pasu sa luhut na Tuhan lehod di nasida hagugoon
leho di nasida hamalumon ho mana macama pematang nasida saluhutna pasu-pasu akka ubat si pangano dohot akka si inumon dohot akka pangubati pe na menangani nasida atong suang songoni sudi akka pakkobasion ni huriam upasahat hame matuho ho mana patuluson ho bartulomani roham asamar mulia jalamar sangap ho Tuhan barhiti akka ulaon ni huriam lumobi nanaing patupaon ni huriam pesta sa resort di tanggal 2 Agustus nanaing ro pasu-pasu sudi akka pangaradion ni panitia jala pargugoy akka panitia laho patuluson ni huhut pasu-pasu nang sudi ruas ni huriam jala lehon akka pacamotan na lomak asabu itu hanrap hame marlas ni roha makalason pestai asa tuksi dabu-dabuan ni huriam dohot resort Cimahyon atong sahadiho mahami Tuhan dohot sa minggu na naing dalanan nami tujolo upasahat hami ma daging natod dinami di bagasan Jesus Kristus mauliate madiho amen. Tauduti mamuse tapapungu peliatan apa dua hot dana topangan huria marhite na maredde hita sian bukede nomor 732 ayat sada dohot udutna. Tatangya koma piliata. Ali de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dingga dohot na sauli basa na mauliutus.
Upasahat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaho parahasya kami pilihanon pati bulhon harajaom mo dito nga to nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad hami gudang ni silehol-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajawmu, say saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita.